te birthday boy, kam na bane ni mauri. Mauri. E nang bati te rana arei, te rongorongo ae I tuangaki. Kaain te kaeng ake a kaoti, Nei Makeneta, Nei Ereri, Nei Tebaiburana. A tuangai naba n na karokoa katekeraoan. Ma tao ibukina bwa unaia tao I a manga kanna. Tao ngkanne ngkanne e na raka bwa una. Ngke I bon riai n taenga ni kakatekeraoi ao ni kaotaki ma ngaira. Ti a bon kakatekeraoa te birthday boy ao kakauoua tao are kakatekeraoana. Te kaururin riki nakoina bwa e na kekeiaki. Kabanea nakoina ni kekeiaki n te reirei. Ao are e a taekinna te Timon ma Nei Nounou. Iaon kawaina ni karebwekam ao ni katibukam. Ma tao e na tautaua bwa ti a manga raira ana ririki ni karokoa 61. N tokina ae ko na bane riki ana beba. Ngke bon taekan mena kanga ara mati kakauoua tao n riki te kakatekeraoi. Tekeraoi te birthday. Iriam ana kakawaki n te Atua, taina. E rarabwa ti ngaia. Aia, bwa, bwa, bwa.